Ponchayat chongmarni logi ADC ni kainwi achukthai tei village committee ni chongmarni bagwi sanmung tisaka Tipra Motha bodol. Sal kisa swkangno video conference ni bisingtwi bodolni Central Working Committee ni panda songchajakha. A pandao naharjak yaprino rwgwino sangrong salo bodolni President Bijoy Kumar Rangkhol ni twi dulmung bai swnamjak khoroktham members ni kaisa bodol hasteni Election Commission bai malaikha. A salni malaimungo Tipra Mothani bwkhaktwi sanmung tisaka je Ponchayat chongmarni logi ADC ni kainwi achukthai tei village committee ni chongmarini bagwibo sanmung tisaka. A topic no twi hasteni Election Commission ni thani o swimung bwlai bo joma rwkha borok. Sangrong salo kaisa kokthum panda khlai obo haino saka Tipra Motha bodolni President Bijoy Kumar Rangkhol. Sal korokma logwi village committee ni chongmari wngyani bagwi kami amchai rogo bo hamkrai wngya wngwi tongkha. Aboni bagwi dakti dakti no chongmari khainani bagwi sanmung tisaka Tipra Motha bodolni President Bijoy Kumar Rangkhol. আজকে আমি আর আমার মাননীয় সদস্য মেবার কুমার জমাতিয়া মহাশয়, রাজেশ্বর মহাশয়, আমরা তিনজনে স্টেট ইলেকশন কমিশনের সঙ্গে আমাদের 11টা থেকে প্রায় 12:30, 1টা পর্যন্ত একটা সাক্ষাৎ হয়। সেই সাক্ষাতে আমাদের মেমোরান্ডাম অনুসারে আমরা এখানে এটার উপরেই যত আমাদের প্রেশার যে আমাদের দুইটা যে পেন্ডিং, যে এডিসির কনস্টিটুয়েন্সি, এটা কোনো বাই ইলেকশন হয় নাই। কমিশনার ওখানে বলার চেষ্টা করলেন যে এডিসির ব্যাপারে ঠিক অ্যাসেম্বলির কিংবা লোকসভার মতো নয়, এইভাবে উনি বললেন। যাই হোক, আমরা বললাম যে এটাও ইলেকশন, ইলেকশন তো ইলেকশন, এবং সিক্সথ শিডিউলেরও তো ইলেকশন। এগুলি আপনারা কমিশন থেকে পজিটিভ যদি স্টেপ নেন, এটা আমরা রিকোয়েস্ট করি। হাইকোর্টের দুইটি পরপর ভার্ডিক্টও অমান্য করা হয়েছে, এগুলো আমরা উল্লেখ করলাম। গ্রামে তো কোনো কাজ টাজ নাই যদি village committee election না হয়। A salni kokthum pandao haste haphangni samung humungrokno twi chajakya wngmano bo saka bo, aboni logi bo teibo saka, Tipra Motha bodol bo BJP haphangni kaisa bubak, phiyaba BJP haphang jodi ulta lamao himkhe Tipra Motha bodol borok bai kagwi thangwi mano hwnwi sai rikha. Haste haphang abono twi tamo yapri naharno abono simino naisigwi tongo Tipra Motha bodol. Tipra Motha bodol jesa phano kwrak yapri naharwi mano. If they are still exercising their negative role, then we have every responsibility, every right to review our stand about our alliance with the BJP in the state also. So anyway, till that, we are still waiting the response of the state government, how they will take care, how they will respond. Because they know, we know, yeah, we are part of the government. But the decision of, I think, last more than 5, 6 months, they are already in the power, and we share the power very recently. Now we have explained our ministers, those who are with the state government, that they should also prepare the decision of the party, because party may take any decision. So nobody knows how this will come and when it will come. A salni kokthum pandao bini logi tongkha Tipra Mothani CWC ni member eba kwcham montri Mebar Kumar Jamatia, kwcham MLA eba CWC ni members Rajeshwar Debbarma. Bureau Report, Kokkhorang.